Banemanga bathi kutsi Mswati imvula lengenamsindvo. Ingani uyabhulala amakhulu emalangabi. Wabhule kubomgabeni ashangala kule Zimbabwe bebabulalana. Ubese umemetela kuthula la kuVladimir Putin umRussia. Unoke lo mbica abadzali wakithi nalamhla sele bahleti nje badidekile. Ngisho kulesikhulu lesibuyele emkhothe lapha esitheni kalancabane. Inhlitiyo lemhlophe ngilehlule mange emadvodza. Emadvodza ngilabehlangene ephalamende lapha kalobamba. Athi taphuma sahlala emacocwana. Ngilele kwabona kuyona msakandaba wasewubita umhlaba lapha esibayeni ebuthithini. Ufike wacitha emacocwana waseyawasakata. Nabane badli beligudvu basele nje bahleti batinconcile. Mphandleni wakithi ngilo njengelilanga. Lilanga lakithi libovukela kabongodvojeni. Lishise emahenyane kunyane emaphekula asikhuni kwaba ngumlotha. Bayasha msakandaba bashele etindlini. Nabana bocijimba basalala emakhaya sebalala emathafeni. Ngilomshumayeli wakithi ngilomlomo uvutha emalangabi. Iyakhuluma imbubo tindzebe tembubo titeka tindzaba telivangeli. Ngilomabhula umlilo ngeBhayibheli bese umemetela leluya eSwatini. Libhubezi elibhodle lapha esitediyamu ethithini. Ingani kuye kwavuma unyazi lwezulu kwaZulu. Ikuvumlweni enkosi imisa izulu kwaZwelithini. Sigwaca sakithi ngilesihle ngileshoshako. Njengoba ngulunkulu lwamaphiko mathe. Ulela kutsatsa nibiko takho msakandaba wasewelela ngesha kwetulwandle. Ufike lapha eDubai eveni lemasulumane. Wabese uqoboshela tebuchwephesha. Usukela elikhulu lankweligonsolela ngesha eTaiwan emashayineni. Ufike waqoboshela tekulima. Unomthuthukisi lomkhulu wakithi waseSwatini. Ngubuka ngiyakwesaba ethole lemfukwane. Ingane amabhala emehlo akho abheja umlilo futhi abheja amalangabi. Ngilethwala lakithi elimhlophe kuqala samangwaneni. Mswati nginohlala tuka amalahle lavutha kona khona bamphekapheka bocajaneni. Bayapheka bayathulula emsakandaba. Bade bakupheka ngisho nangetimbita tebelumbi. Basuke emagonso bayiwe esembasi babuya bajabhile. Ubuthi kuthi Mswati ngimakhosi etive nje inkosi ebusa etiveni. Ukhwazele kuthiwa kwase ugwazana kusadakhi. Uye wagwazana ngekuthula ngisho kumnhlabhlangene. Unomanyathelo wakithi unyathele lwandle lwasele yakubalekela. Unyathele lapha eTopiya Addis Ababa. Babe sesebakunika isihlalo sekugcina kuthula e-Afrika. Uyibhubu ingwenyama mdlamatholo ezinyathi. Ayothe unophakathi.